Ирон ӕвзаг у тынг хъӕздыг рагон ирайнаг ӕвзӕгты къабазмӕ. Хъӕуы ма нӕ уыцы ӕвзагӕй мах фесӕфдзыстӕм. Ӕз дӕр дӕм и фарста раттон, цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы алцӕй тыххӕй дӕр цӕбӕл дзурӕм, цӕмӕй дӕу фӕрсун, цӕмӕ нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг, уый тыххӕй. Куы нӕ зыдтон ирон ӕвзаг, уӕд нӕ уӕдта нӕ бафарстон, цӕмӕ нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг. Ма уынай зӕгъ, дӕ уарзондӕр поэт чи у? Мӕнӕн мӕ уарзондӕр поэт у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, Хетӕгкаты Къоста, уый тыххӕй ма у ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг. Мӕ дӕуӕн та дӕ уарзон поэт чи? Мӕнӕн то Елбыздыхъо, уый тыххӕй мӕ Хетӕгкаты Къоста бахуыдта театры дуӕрттӕ Елбыздыхъо балӕвар кодта чиныг. Мӕ нӕ дын фӕхӕццӕ сты, Филипп, мыййаг сӕ кӕрӕдзийӕ бынӕттӕй фӕивын куы хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, проверка дӕ кодтон, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕрдӕм сты. Стыр, стыр бузныг дын. Стыр бузныг дӕхицӕн дӕр. Бузныг, бузныг, дзӕбӕх. Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Нӕхӕдӕг нӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, уӕд ӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр ничи бахъахъхъӕндзӕни. Мӕн нӕхӕдӕг куы нӕ дзурӕм, уӕд ыл ӕндӕр ничи дзурдзӕни. Гӕнӕн ис мӕм форстытӕ радта. Смотрелся форст. Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Ох, нӕ мадӕлон ӕвзагыл куы нӕ дзурӕм, мӕнӕ кӕстӕрты дӕр хӕдзар дӕр куы нӕ ахуыр кӕнӕм, скъолайы дӕр сӕ куы нӕ ахуыр кӕной тынгдӕр, уӕд цъусгай-цъусгай не взаг сӕфы. Мӕ хъӕуы тыхджын кусын, мӕ хъӕуы тыхджын архайын, цӕмӕй хӕдзары дӕр бинонтӕ дӕр дӕ кӕстӕртимӕ ирон ӕвзагыл дзурӕм, мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ афтӕ скъолайы дӕр фылдӕр уроктӕ хъуамӕ дӕттиккой ирон ӕвзагыл. Уӕрӕсаг дӕр хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ фыццагау хъӕуы нӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ фыдӕлтӕ дӕр ууыл куыстой тыхджындӕр. Бузныг. Бабу хорз, сдзуапп нын кӕндзыстут иу фарстыл. Иу фарстыл гӕнӕн ис мӕнӕн сдзуапп кӕнут. Бабу хорз лӕппутӕ, иу фарстыл нын нӕ дзуапп кӕнджыстут. Ирон ӕвзаг нӕ сӕмӕхъа. Мӕ фыдӕлты ӕвзаг сӕмӕй джӕхдӕр журӕ. Бабу хорз, и фарсталӕн нӕ жоп кӕнджыстут? Цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг, нӕ мадӕлон ӕвзаг? Мӕнмӕ диссагдӕр кӕсы ахӕм фарст. Мӕн ницы зӕгъдзынӕ? Иронау нӕ зонын куыд зӕгъон. Вы меня хотите опозорить? Подождите секунду. Густа, так когда мажорчинан. Я буду, буду. Я не забыла про круглый стол. Сторожер. Смог ницы зӕгъдзыстут? Лучше у армянки не спрашивать ничего, ребят. Ма офтаваем бойдо йоход ма фӕсорантӕй чисто уыдон хуыздӕр зӕгъын бойдон. Можно воспользоваться переводчиком онлайн. Она не умеет разговаривать по-чешски, на самом деле ростеподу. Мӕ бон кӕронмӕ иронау дзурын дӕр нӕу. Куы ныхас кӕнын, уӕд часто понимаю, что бавӕрын байдон уырыссаг ныхӕстӕй дӕр хорз нӕу, фӕлӕ... Мӕ уый цӕй тыххӕй? Уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ дзурӕм уырыссагау дӕр. Уырысимӕ нын тынг ӕввахс взаимоотношениетӕ ис мӕ стӕй фӕстаг 13 аз ссардтӕн Уӕрӕсе. Хотя это не оправдание. Тынг худинаг мӕм кӕсы ацы тӕккӕ мӕн афтӕ, по-моему, сырхдӕр ныддӕн. Бынтон сыгъдӕг иронау кӕй нӕ дзурын. Хъӕуы нӕ фылдӕр дзурын иронау. Мӕхӕдӕг тынг арӕх фӕдзурын, зӕгъын, ӕхсызгон мын у. Зӕджыхъӕу куы вӕййын, уӕд мын зын вӕййы уырыссагау иуылдӕр кӕй дзурын. Стӕм адӕймаг иронау сдзуры, мам та иуылдӕр иронау дзурынч, фӕлӕ уырыссаг хӕццӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй хуыздӕр мӕ сыгъдӕгдӕр райдайӕм дзурын иронау. Бузныг. Стыр бузныг. Сымахӕн дӕр бузныг. Бабу хорз, и фарстал нын не жоп кӕнджына. Ирон ӕвзагы тыххӕй зӕгъ. Исты зӕгъ ныхас. Цӕмӕн ахӕ ирон ӕвзаг? Чызджытӕ и фарстал нын не жоп кӕндзыстут. Цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Ахуыргӕнӕгы ныхӕстӕ ӕрхъуыды кӕнут ӕмӕ исты зӕгъут. Цӕмӕй иронау дзурӕм. Исты зӕгъдзынӕ? Цӕмӕй не взаг ма амӕла. Лӕппутӕ абон хорз. Ифорстонӕн нӕ жопкӕн кӕнджыстут. Ирон ӕвзагмӕ цӕмӕн хъӕуы? На модалон ӕвзаг куд кунашемака. Жургӕ кӕнӕм. Кумӕ дзурӕм. На ӕвзаг ку фисӕм, уӕд куд? Не взаг ку нӕ зонӕм, не взаг кума мах зонӕм, ма кӕнут будущий поколение сафгӕ кӕны кумӕ зонуй, чи уыдысты нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг кума борух кӕнут. Стыр бузныг. Лӕппутӕ, абон хорз. Ифорстыл абон цудӕн дзуапп кӕнын. Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы тыххӕй ма у нӕ мадӕлон взаг, ма йыл хъуамӕ иуылдӕр дзурӕм Цхинвалы чидӕриддӕр цӕры, уыдон. Уӕ сегасӕй уарзондӕр поэт чи у? Къоста. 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 Къоста кӕмӕй уыди? Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста. Хетӕгкаты Леоны. Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста. Бузныг, бузныг лӕппутӕ. Ирон ӕвзагмӕ цӕмӕн хъӕуы? Цӕмӕй Чъребай адӕм ссарой, мӕ иронау сжурой мӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг зӕгъдзоной. Бузныг. Дӕнӕн исты зӕгъдзынӕ? Маша. Ирон ӕвзагмӕ цӕмӕн хъӕуы? Ну, цӕмӕй уӕдӕм хо уырыссагау нӕ журджан, а ирон зӕгъ, мӕ иронау хъӕуы журын. Стыр бузныг. Дабон Хурс. Ты русский, да, наверное? Да, да, я из Донецка. Из Донецка. А можешь ответить на вопрос? Да. Ты из осетинских поэтов знаешь кого-нибудь? Ну, еще не особо много знаю, но вот по школе начинаем уже скоро проходить осетинских поэтов. Ага, а тебе самому нравится осетинский язык? Да, мне нравится. Язык созвучный некоторым языкам. Ну, звучит, знаете, как ну, строго, наверное, даже я бы сказал. Хорошо, спасибо. Бабо курс, на жоп канджестут си форстол. Кристина, ты. Ирон ӕвзаг хай. Ирон ӕвзаг на шаманка. Курс, бузныг. Здравствуйте, ребят. Ирон ӕвзаг. И форстолн не жоп канджестут. Ирон ӕвзаг на шаманка. Ирон ӕвзаг на шамака. На мадӕлон ӕвзаг у шамака. Цӕмӕй ууыл ныхас кӕнӕм. Куыд ӕй бамбарын кӕнон? Мӕ бон ӕй нӕ бамбарын кӕнон. Хъуыды мӕм нӕй, куыд ӕй зӕгъон, цӕмӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг. Бузныг. Ды исты зӕгъджынӕ? Я не понимаю по-осетински. Бабо хорз, ди форстол бабо насуджи жоп кӕнын. Ирон ӕвзаджы тыххӕй. Ирон ӕвзаг на шамаха. Шамай жура. Тынг хорз. Смохай исты зӕгъджын? Ирон ӕвзаг у нӕ мадӕлон ӕвзаг, ма ис ӕвзагыл куы нӕ журӕм, уӕд нӕ ирон ӕвзаг размӕ нӕ сӕуджынис. Бабо хорз. И форстол нын не жоп кӕндзыстут. Мӕ сывӕллӕтты нӕ фӕнды? Томас фӕнды. Нӕ фӕнды сывӕллӕтты ирон ӕвзагы тыххӕй исты зӕгъын? Никӕй бафӕнды? Бузныг. Смох нӕ фӕнды форстол дзуапп кӕнын? Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Шама ирӕттӕ хуыйнӕм. Ирон ӕвзагӕй рӕсугъд кӕны ирон адӕймаг. Самый главный я рӕсугъддзинад у йӕ ирон ныхасдзинад. Дӕ мадӕлон ӕвзаг зоныс? Мӕ мадӕлон ӕвзаг зонын, сӕн нӕ зонын. Мӕнӕн гыццыл сывӕллон Ма ирон хуыйны хъӕуы. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ма ма ирон ӕвзаг дарддӕр, ма сывӕллон дарддӕр кӕна ссарын уырысы. Ма мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ирон ӕвзаг зона. Бузныг. Абон хорз. И форстол нын не сдзуапп кӕндзыстут. Зӕгъдзынӕн исты. Цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? О, мӕнӕ ирон ӕвзаг нӕ ницы дзурын, фӕлӕ. Се хъуамӕ зӕгъон. Нӕ, нӕ, ницы дзурын, ахӕмтӕ искӕ Москвӕн. Уӕртӕ дзурын, узӕджы хъӕуы дӕр дзуры ирон ӕвзагмӕ уырыссагау дзуры. Хом дӕр уӕртӕ сӕм бакӕс иуылдӕр. Егис хъуымы. Хъусут Ирон адӕймаг ирон ахуырӕн сӕ ирон Бабо хурсчежитӕ, и форстол нын не сдзуапп кӕндзыстут. Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Цӕмӕй не гъдау цӕуа размӕ, цӕмӕй ма фесӕфа нӕ ӕвзурӕн. Бузныг, дӕу фӕнды исты зӕгъын? Нӕ. Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Цӕмӕй нӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, цӕмӕй нӕ хъуыдытӕ раст, ну, нӕ кӕрӕдзийӕн передавать кӕнӕм. Нӕ фыдӕлтӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ ма рох кӕной. Ирӕннӕн куы нал изит. Лиза мӕхъумнӕ хъавыдта. Ахъуыды кодта исты. Нырма дӕр нӕ цас рӕстӕгмӕ дӕр радта? 5 минут. 5 минут? 5 минут фӕстӕмӕ дзыстам. Ӕмӕ дзы дӕхӕдӕг дӕр? Уый ӕмӕ тӕккӕ ноджы мӕ кӕйдӕр ӕрбакӕнджӕн ма уый дӕр чахрай журджинӕ уый тыххӕй. Мадам ын дӕр фарста куы радтам. Ничи нын. Дӕ уарзон дӕр поэт чи у? Ше? Дӕ уарзон дӕр поэт чи у? Иронӕй да. Иронӕй. Костахита Гуров. Иухатт ма бабу хурз. Чи зоны дӕм зан, ӕндӕр дзуапп дӕр фӕзына. Цы нын зӕгъдзӕ, ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Абон ницы зӕгъын. Ницӕуыл дӕ бон зӕгъын? Мӕ дӕ уарзон дӕр поэт та? Мӕ уарзон поэт. Ирӕттӕй то вообще. Ирӕттӕй. Шолдар сты. Ӕртӕнӕн дзы зӕгъ. Нафи, Джусойты, Гӕдиаты Секъа ӕмӕ Гӕдиаты Цомахъ. Сегосӕй уарзондӕр ӕмдзӕвгӕдӕн цӕуы? Мӕнцӕн се мзӕвгӕтӕ нӕ хъуыды кӕнын. Скъолайы рӕстӕджы сӕ бауарзтон вообще. Радзырдта та? Мӕ сӕ нӕмттӕ чи хъуыды кӕны? Стыр бузныг. Сами вообще се ппӕтӕй, мӕнӕ чидӕриддӕр уыди фысджытӕ, се ппӕтӕй фылдӕр фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕ ӕфсӕртӕ. Именно. Мӕ Къостона цӕ дӕ зӕрдӕмӕ? Къоста дӕр у, фӕлӕ уӕддӕр стӕр хуызон именно ходут зӕрдӕ ходут ныххылдыст. Офтӕ зӕгъджын. Бузныг. Ацыдысты уӕлӕ Мухтар дарддӕр. Рагон адӕмӕн се взаг ӕмӕ сӕ истори дӕр рагон вӕййынц. Ирон адӕм та тынг рагон адӕмы хатт сты. Хауынц ирайнаг ӕвзӕгты индоирайнаг къабазмӕ. Ис сын сӕхи сӕрмагонд цардвӕндаг ӕмӕ культурон бынтӕ. Раст дӕ, Филипп. Ирон ӕвзаг тынг тыхджын ӕмӕ размӕцыд у. Рагон ирайнаг ӕвзӕгты къабазмӕ чи хауд, уыцы ӕвзӕгтӕй нӕ рӕстӕгмӕ цалдӕр йеддӕмӕ не рхӕццӕ. Нӕ мадӕлон ӕвзаг та ныртӕккӕ дӕр рӕзы ӕмӕ размӕ цӕуы. Ой, Вадим, не взаджы хъуымыцӕн ӕмбал нӕй. Тӕтӕр-монгол Европӕйы сӕйраг хӕйттӕ куы бацахстой, уӕд ӕрӕвнӕлдтой Кавказмӕ ӕмӕ ӕрбацыдысты йӕ сӕйраг ӕфцӕгмӕ. Карз тохты фӕстиуӕгӕн сын бантыст нӕ фыдӕлты, аланты паддзахад ныппырх кӕнын. Фӕлӕ алантӕ бахъахъхъӕдтой, ӕппӕты зынаргъдӕр сын цы уыд, уый – се взаг. Ахъуыды ма кӕнут, зынвады хӕхты хсӕн дӕр ма алантӕн уыд сӕхи фыссынад. Уымӕн бӕрӕггӕнӕн Зеленчукы марды дур, дӕсӕм ӕнусӕй у, бердзенаг дамгъӕтӕй фыст. Уый та дзурӕг у, кӕд ӕмӕ алантӕ хӕхты хсӕн цардысты, уӕддӕр сын ӕддаг дунеимӕ уыд стыр бастдзинӕдтӕ, уыдысты культурон ӕгъдауӕй тынг размӕцыд адӕм. Афтӕ куы нӕ уыдаид, уӕд сын нӕ уыдаид сӕхи фыссынад дӕр. Кӕс-ма, Филипп, не взаг куыд хъӕздыг у. Нӕ дамгъӕты ис 43 дамгъӕ, ис нӕм дыууӕ диалект ӕмӕ авд ныхасы здӕхт. Уый тынг хорз у, уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр не взаджы хай сты ӕмӕ уымӕй хъӕздыгдӕр кӕны ирон ӕвзаг. Ис нӕм нӕхи фыссынад дӕр. Адӕмӕн се гъдау афтӕ у ӕмӕ кӕрӕдзи фарсмӕ цӕргӕйӕ сӕ кӕрӕдзийӕ ногдзинӕдтӕ ӕмӕ хорздзинӕдтӕ райсынц. Ирон адӕммӕ дӕр сӕ сыхаг адӕмтӕй бирӕ дзырдтӕ ӕрбафтыд, фӕлӕ не взаг никуы никӕцы ӕвзаджы дӕлбармӕ бакуымдта. Никӕмӕн бантыст ирон ӕвзаг сассимиляци кӕнын. Дӕ бон хорз, Лана, хорз мадӕлон фембӕлдтӕн. Дӕ мадӕлон ӕвзаг хорз зоныс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххӕстӕй йӕ нӕ зонын, фӕлӕ архайын ууыл, цӕмӕй ме взаг хъӕзныгдӕр кӕнон. Уӕдӕ хорз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзурыны фаг дын у. Уӕд ма мӕм ис ахӕм фарста. Дӕ мадӕлон ӕвзаг кӕй зоныс, уый дын цы дӕтты, цы пайда дын у? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы фарст кӕронмӕ раст нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр хъуамӕ зона йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ йӕ кӕй зонын, уый та уӕд ӕндӕр ӕвзагыл хъуамӕ зонын мӕ мадӕлон ӕвзагӕй дарддӕр. Уӕдӕ хорз. Мӕ фӕндидтӕ мӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕнай бонӕй-бонмӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр нырафон архай ууыл, цӕмӕй хъӕзныгдӕр кӕна. Мӕ мах дӕр ныры дугы мӕнӕ мах кар кӕдон сты студенттӕ, уыдон дӕр уый тыххӕй сты, цӕмӕй йӕ хъӕзныгдӕр кӕной. Телеуынадӕй стӕм ма, кӕд гӕнӕн нӕ дыууӕ фарсты Ирон ӕвзаджы тыххӕй. Спайда у ирон ӕвзаг сӕрмагондӕй кӕй фӕрсын, уымӕн? Ирон ӕвзаг, ирон адӕймаг йе взаг куы нӕ зона, уый ирон. Сӕрмагондӕй дӕуӕн та цы пайда у ирон ӕвзаг, цы хорздзинад дын хӕссы? Хорздзинад ирон ӕвзагӕн тынг стыр ис история. Мӕ уыцы история дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Уӕдӕ. Уӕдӕ дӕ бон дӕхи хонын у ирон ӕвзаг, уый тыххӕй ирон адӕймаг, уый тыххӕй ма дӕхи дӕ мадӕлон ӕвзаг зоныс. Саламат. Бахатыр кӕн. Ничи мын жауап кӕнджени сидуа ныхасы. Инцеллак хъуыды кӕны, хъуыды кӕны, хъуыды кӕны. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Ахӕм фарст мӕм ис дӕумӕ хистӕр. Ирон ӕвзаг сӕрмагондӕй дӕуӕн цы пайда у, цы хорздзинад дын хӕссы? Цы хорздзинад мын хӕссы? Ирон дӕм мӕн ӕндӕр цы хъуамӕ хӕсса? Мӕ мад мӕ ныййардта иронӕй, мӕ мадӕлон ӕвзаг хуыйны ирон взаг. Мӕ уый у бастдзинады фӕрӕз, уый у культурӕйы фӕрӕз, алцы фӕрӕз дӕр уый у, алцы дӕр уымӕй цӕуы культурӕ. Стыр бузныг дын. Ӕмӕ ма мӕм ис ахӕм фарста. Кӕмӕндӕрты, цавӕрдӕр нацитӕн, ӕндӕр адӕмтӕн сӕ ӕвзаг цъусгай-цъусгай мӕлыны къахфӕдыл ныллӕууыдис. Мӕ мын фӕнды, цӕмӕй нын нӕ зрителтӕн иу арфӕ ракӕнай ӕмӕ сомбоны мидӕг сӕхиуыл кусой ӕмӕ сӕ ирон ӕвзаг ма ферох кӕной. Уый алчидӕр йӕхӕдӕг хъуамӕ ӕмбара, ирон ӕвзагӕн йӕ хуыздӕр фӕрӕз у ирон скъола. Цалынмӕ ирон скъола саразӕм Ирыстоны, уӕдмӕ цӕрдхъом нӕ уыдзӕни не взаг. Ахӕм ӕххӕстӕй къахыл не слӕудзӕни. Мӕ ирон скъолатӕ куы фӕзына, уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ уӕд ын цӕрӕнбон бирӕ уыдзӕни, никуы фесӕфдзӕнис уӕд. Стыр бузныг дын. Алчидӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг архайа, цӕмӕй йӕ цалӕтты ахуыр кӕна ирон ӕвзагыл, уӕд уӕд уыдзӕнис ирон ӕвзаг ӕнусон, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Стыр бузныг дын, кӕй мын сдзуапп кодтай. Дзӕбӕх ут. Ныр мах та ацӕуӕм дарддӕр. Уӕ бон хорз. Уый, уый, уый. Кӕд гӕнӕн ис иу дӕ фарстыл мын куы сдзуапп кӕнис. Уый, уый, уый. Уый, уый. Бирӕ дӕ бирӕ чидӕртӕ дӕ нӕ фӕрсын. Кӕд гӕнӕн ис. Ма мембал мембал, фӕлӕ мӕн дӕр фӕнды. Ирон ӕвзаг дын цы хорздзинад хӕссы сӕрмагондӕй дӕуӕн? Алкӕмӕн дӕр йӕхи взаг у йӕхирдыгӕй рӕсугъд. Хем махӕн нӕ зорджытӕ нӕхӕдӕг куыд озорӕм, афтӕ нӕй ничи озорджени ӕндӕр ӕвзӕгтӕй нын ӕй адӕм никуыд нӕ озорджысты, махӕй куыд озорӕм. Мах дӕр афтӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕхи. Дӕ хъуыды дын бамбӕрстон, мӕм ис ахӕм фарста. Ирон композитортӕй кӕй зоныс? Ирон композитортӕй. Джабо кӕй зӕгъун? Борис Галаев элементарно Симды основателю йӕ истори дӕр ын зонӕм, алчидӕр куыд уыди, йӕ сорды хабӕрттӕ кӕм куыд шы ныффыста, кӕм шы ныффыста, кӕм шы сорди, в общем, мӕнӕ уымӕй хуыздӕр никӕуыл ис уыд. Мӕ мам ис ахӕм фарста, ирон фӕсчытӕ Хетӕгкаты Къостайӕ дарддӕр кӕй зоныс? Ирон фысджытӕй Хетӕгкаты Къостайы дарддӕр. Джусойты Нафи, Брытъиаты Елбыздыхъо. Стыр бузныг дын, кӕй мын балӕвар кодтай дӕ рӕстӕг. Хӕрзбон. Мах та цӕуӕм дарддӕр. Дӕ мадӕлон ӕвзаг хорз зоныс? Средний зундӕй кӕн. Ирон ӕвзаг цы пайда у, цы хорздзинад хӕссы ирон адӕмӕн? Нӕхи взаг у древний, древний взаг у, уырыссагӕй зӕгъдзӕн. Ма йӕ хъуамӕ макуы рох кӕнӕм. Типа, нӕ мадӕлон взаг у мӕ хъуамӕ дӕр нӕ нӕ кӕстӕртӕ нӕ алыхатт дӕр амонӕм, типа, цӕмӕй ма ферох кӕнӕм. Ӕви самый главный. Стыр бузныг дын, кӕй мын сдзуапп кодтай. Нал дӕ тыхсын кӕндзынӕн. Дзӕбӕх у. Дзӕбӕх дӕ ут. Ныр мах та цӕуӕм дарддӕр. Зӕгъут ма мын, ирон ӕвзаг уӕ цӕмӕн хъӕуы? Дӕу дӕр, дӕу дӕр ӕмӕ дӕу дӕр. Алчидӕр ма мын йӕ хъуыдытӕ балӕвар кӕнут. Мӕ мадӕлон ӕвзаг у, мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ ӕнцон у ахуыр кӕнӕм ӕмӕ. Бузныг дын, ды дӕр ма мын ӕй зӕгъ. Ирон ӕвзаг у сӕфт ӕвзаг, мӕ цӕмӕй стырӕй-стырдӕр кӕна. Цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕфт ӕвзаг у? Ома ирон ӕвзаг скъойӕн райдыдта мӕлӕты къахыл ныллӕууыдис ӕви дӕ хъуыды куыд у? Нӕ дӕ бамбӕрстон, бахатыр кӕн. Нӕ, сӕ фылдӕр почти нӕ журын чма уымӕн. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы дзы ахӕмтӕ дӕр, фӕлӕ мах ацтӕккӕ кусӕм ууыл, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг размӕ цӕуа ӕмӕ тыхджындӕр кӕна. Ды дӕр ма мын дӕ хъуыды балӕвар кӕн. Мӕнӕн дӕр мӕ мадӕлон ӕвзаг у ирон ӕвзаг. Фылдӕр хатт ууыл фӕдзурын байдайын, фӕлӕ мӕ мӕ мад нӕ уадзын байдайы уырыссагау. Мӕ то же самое фесӕфын байдайы. Цъус чидӕртӕ дзурын, чужи иронау мӕ махӕн дӕр афтӕ дзурын, цӕмӕй иронау дзурӕм. Дзӕбӕх ут, хӕрзбон уын. Ныр мах та цӕуӕм дарддӕр. Дӕ бон хорз, бахатыр кӕн, иу-дыууӕ фарста дын куы сдзуапп кӕнис. Нӕ, нӕ. Ма тыхс, ма тыхс. Зын фарстатӕ не сты, иу фарст йеддӕмӕ ӕндӕр нӕу. Ирон фысджытӕй Къостайы дарддӕр кӕй зоныс? Ой, ирон фысджытӕй. Гӕдиаты Секъайы зонын. Ой, кӕй ма зонын. Мӕ Секъайы фырт та, уый дӕр Гӕдиат у. Уӕд та мӕм ис ахӕм фарста, чысыл рубрикӕйы хуызӕн у. Мӕ хъуыды мын адарддӕр кӕн. Уырыссагау дын ӕй зӕгъдзынӕн, цӕмӕй дын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй ма йӕ чи дзырдта, уый дӕр ӕй фыццаг хатт уырыссагау загъта. Весь мир мой храм, любовь моя святыня. Мӕнӕ зондарддӕр. Вселенная, Отечество мое, Хетӕгкаты Къостайы ныхӕстӕ. Стыр бузныг дын, мӕ гыццыл ӕфсымӕр. И дыууӕ фарстайыл ма мын сдзуапп кӕн, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Дӕ мадӕлон ӕвзаг хорз зоныс? Бо. Дзурыс иронау, дӕ хъуыдытӕ дӕр иронау дӕ бон у адӕмӕн балӕвар кӕнын. Ирон фысджытӕй кӕй зоныс, Хетӕгкаты Къостайӕ дарддӕр? Зӕгъай, зӕгъай, зӕгъ. Ма тых, зӕгъай. Нӕ цӕзын. Мӕ ирон ӕмдзӕвгӕ, ирон стих дӕ бон у исты бакӕсын? Нӕ. Хетӕгкаты Къостамӕ ис иу тынг хуымӕтӕг ӕмдзӕвгӕ, мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕз мӕ ды иумӕ бакӕсӕм. Кӕс, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕйӕ ды дӕр зондзынӕ. Гино, Гино. Гис, иугӕдӕ нӕм ис. Къонайы хуыссы. Аргъӕуттӕ мысы. Ин мӕн фӕндыд, цӕмӕй дӕн дӕ аргъӕуттӕ алхатт дӕр цӕуы ирон ӕвзагыл ӕмӕ ирон ӕвзаг дарддӕр тынгдӕрӕй-тынгдӕр ахуыр кӕнай. Разы дӕ? Рубрика Джах. Цфада, Филипп. Мӕнӕ фӕцӕуын. Уымӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Мӕнӕ Къостайы парк ӕрбахизӕны раз дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ого, федтин дӕ, федтин. Стомбол. Кӕм дӕ? Мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ дӕ. Фӕцӕуын. Гойт, мордоца. Стодам уым ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Табун хорз, Филипп. Джах у. Филипп, джах нӕ фӕлӕ джабӕх, кӕнут то дзӕбӕх. Куыд? Куыд нӕ фӕлӕ куыд? Отзома, ныр дӕ тыххӕй уырдӕм ног цӕудзӕн. Филипп, цӕудзӕн нӕ фӕлӕ цӕудзынӕн. Уф. Уффытӕй нӕу. Не взаг тынг музыкалон у, ӕмӕ йыл хъӕуы раст дзурын. Цытӕ дзурыс? Ирон ӕвзагмӕ то кӕй хъӕуы, цуалдой куыд ӕлдзурай, уӕддӕр Цхинвалӕй дарддӕр никӕй хъӕуы. Моради, Филипп, ды куыд зӕгъыс, афтӕ куы уой, уӕд Мӕскуыйы иуыл рагондӕр институт, ныгуылӕйнаг ӕвзӕгтӕ чи иртасы, уыцы институты ирон ӕвзаг сӕрмагонд къорд нӕ иртасиккой. Стӕй ма Абайты Васойы дӕр Осетинский дар всему миру нӕ рахуыдтаиккой. Раст зӕгъыс. Цӕй уӕдӕ, ацӕм-ма, нӕ куыст бакӕнӕм. Ацыдыстӕм. Уӕ бон хорз. Ирон ӕгъдауы тыххӕй нын исты зӕгъдзыстут? Ирон ӕгъдауы тыххӕй? Ну, ирон ӕгъдауы софтӕ ӕмбарынмӕ хистӕрмӕ кӕстӕр джиппӕр фыццаг хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарой. Хистӕр хистӕр хъуамӕ, кӕстӕр та йӕ бынат зона. Чысджынджы косо, хистӕртӕджы куы баййафа, уӕд уыцы хистӕртӕ кӕмӕ уырсау кӕй уӕзгуытӕм уыцы хъуамӕ зоной сӕхи дарын. Лӕг хъуамӕ уа лӕг, сылгоймаг та хъуамӕ сылгоймаг. Лӕппутӕ абон хорз. И фарста абон суыдзӕн дзуапп кӕнын. Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Цӕмӕй иронау дзурӕм не взаг ма рох уа. Ды исты зӕгъдзынӕ ирон ӕвзагы тыххӕй цӕмӕн нӕ хъӕуы? Нӕхӕй та ирон та стӕмӕн Уӕ уарзондӕр поэт чи у? Дӕ уарзондӕр поэт чи у? Поэт дӕ любимый уӕд та цы поэт? Мӕнӕн ничей. Къоста, Елбыздыхъо, Грис, Октябрьский. Октябрьский цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Кофта. Бузныг, дӕн та цы поэт цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Къоста. Хетӕгкаты Къостана. Бузныг уын сывӕллӕттӕ, бузныг. Дзӕбӕх ут. Чызджытӕ абон хорз и фарста абон суыдзӕн дзуапп кӕнын. Ирон ӕвзаджы тыххӕй у фарста, цӕмӕн нӕ хъӕуы ирон ӕвзаг? Уымӕн ӕмӕ уый у нӕ культурӕ, мӕ хъуамӕ зонӕм не взаг. Итхӕй мӕ куыннӕ, уымӕн ӕмӕ куыннӕ зонӕм, уӕд нӕ культурӕ фесӕфдзӕн ӕмӕ мах ирӕттӕ нал уыдзыстӕм. Бузныг. Дӕ сегасӕй уарзондӕр поэт чи у? Ӕвӕццӕгӕн Къоста. Цы мдзӕвгӕ зоныс? Уӕд зӕгъӕм, дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ цы у? Гыццылты стих. Гыццылты стих? Тынг хорз у уый дӕр, мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди. 20 азы размӕ тынг хорз у. Бузныг дӕн. Ирон ӕвзаг нӕ цӕмӕн хъӕуы? Дзургӕ. Цӕмӕй дзурӕм, нӕ? Ӕмӕ дӕ сегасӕй уарзондӕр поэт чи у? Мӕ нӕ уарзун. Уарзун нӕ поэт. Поэт афтӕ фӕнхъӕлтон уарзун. Уарзун мӕнӕн дӕр нӕй. Цы саразӕм? Къоста нӕ. Уарзун кӕмӕн нӕ, уый та хъуамӕ дзура Къостайыл. Ныр та нӕ хъус ӕрдарӕм рубрикӕ «Зындгонд гоймӕгтӕ». Цы нӕ фӕнды ацы рубрикӕйы фӕрцы зӕгъын? Мах-махӕн адӕм бирӕ кӕцыты фӕрцы нӕ ном дардмӕ айхъуыст. Ныр ацы рубрикӕйы фӕрцы иумӕ семӕ базонгӕ уӕм. Бирӕ рӕстӕг лабораториты цы зонадон кусджытӕ фӕкусынц, уыдонӕн органикон химийы зынтӕй райын байдауы ног байгонды ссарын. Тыбылты Алыксандры номыл педагогон институты кусгӕйӕ Гӕбӕраты Юлийӕн йӕ бон сси ног элемент бакӕнын. Уый тыххӕй йӕм фӕдзырдтой Японмӕ дӕр 75-ӕм азы ӕппӕтдунеон конгрессмӕ. Юля ӕрмӕст стыр ахуыргонд нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд йӕ бӕстӕйы патриот дӕр. Гуырдзыстон Тбетыхъӕуы мысты маргзавод саразынвӕнд куы скодта, уӕд Юля йӕ зонады фӕрцы Гуырдзыстоны фыдвӕнд раргом кодта. Юля куы нӕ уыдаид, уӕд уыцы завод ӕрхастай тынг зиан Ирыстонӕн, йӕ цӕрджытӕн, экологийӕн. Кӕсут, куыд хъӕбатыр сты Иры чызджытӕ! Ирон адӕм нымад цӕуынц чысылнымӕц адӕмыхаттыл, фӕлӕ зонадон ӕгъдауӕй тынг размӕ цыдыстӕм. Зӕгъӕм, Абайты Васо, филологон зонӕдты доктор ӕмӕ академик. Ирайнаг ӕвзагиртасджыты хсӕн ын ӕмбал нӕй. Васо сарӕзта фондз томӕй ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуат. Стыр куыст бакодта ирайнаг фольклор ӕмӕ мифологийы иртасыны къабазы. У Хельсинкы финнаг-угойраг ӕхсӕнады корреспондентты уӕнг. Васо у дунейы стыр кад кӕмӕн ис, ахӕм ахуыргонд. Токаты Григорий, фӕсномыгӕй Гогки, Советон Цӕдисы национ ӕдасдзинад ӕмӕ паддзахадон сусӕгдзинӕдтӕ Сталин ӕрмӕстдӕр Гогкийыл ӕууӕнды. Гогкимӕ цы уынаффӕ кодта Сталин? Гогки ма бавдыста глобалон ракетӕйы проект дӕр. Дунеон ахуыргӕндты хсӕн Гогкийӕн стыр кад ӕмӕ ном ис. Дыууӕ минӕмазы Стыр Британийы ӕхсин схорзӕхджын кодта сӕ бӕстӕйы лорды цытджын титулӕй. Йӕ зӕрдӕйы ма уыд сӕ бӕстӕйы сэры кадджын титул дӕр раттын. Ӕндӕр бӕстӕгтӕй ахӕм кад фыццаг Гогкимӕ ӕрхауд. Фӕлӕ Гогкиуыл не сразы, уымӕн ӕмӕ уӕд Британийыл иузӕрдион кӕй у, уый тыххӕй ард бахӕрын хъуыд. Гогки загъта: «Ӕз кавказаг дӕн, ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕйӕн ард бахӕрын мӕ бон нӕу». Дӕ бон хорз, бахатыр кӕн, иу-дыууӕ фарстыл мын не сдзуапп кӕндзынӕ. Ирон ӕвзаг сӕрмагондӕй дӕн цы пайда у, цы хорздзинад дын хӕссы? Ирон ӕвзаг у мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕз ыл дзурын, мӕнӕн у пайда. Уый тыххӕй мӕ нӕхи ӕвзаг ферох кӕнӕн нӕй. Уый у нӕхи ӕвзаг. Ӕмӕ йыл хъуамӕ дзурӕм, цӕмӕй ма нын фесӕфа, уый тыххӕй. Хетӕгкаты Къостайӕ дарддӕр ма цы фысджыты зоныс? Гӕдиаты Секъа, Гӕдиаты Цомахъ, Брытъиаты Елбыздыхъо. Кӕй нӕмттӕ ма мыггӕгтӕ ранымадтай, уыдон иуылдӕр зындгонд сты, мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мын дзы иу ӕмдзӕвгӕ куы бакӕсис. Ныббар мын кӕд-иу дӕм мӕ хъарӕг кӕуӕг, мӕ зарӕг кӕуӕгау нӕ фӕкӕса мыййаг, кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Стыр бузныг дын. Дзӕбӕх у. Мах та цӕм дарддӕр. Бабон хорз, бахатыр кӕнут. Елена Дайста, кӕд гӕнӕн ис иу фарстан сдзуапп кӕнут? Ирон ӕвзаджы тыххӕй. А у нас такой проблемы нет. Сдзуапп нын кӕндзыстут? Да, Мохӕн проблема, Шамя поднимет. Пропаганда кӕнӕм ирон ӕвзаг, цӕмӕй дарддӕр дӕр размӕ сӕумӕ Ома охӕн проблема, наоборот ирон ӕвзагӕй, бирӕ чидӕртӕ ирон ӕвзагӕй. Фылдӕр ды хӕдзары се взагӕй зоныс. Хӕдзары дзурын иронау, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ махмӕ та... Чисто литературный ӕвзагӕй дзурыс. Ма махмӕ иу ӕвзӕр фау нӕм ис, махмӕ махӕн та литературон ӕвзаг нын литературон ӕвзагыл нӕ дзурӕм. Ма не обязательно ма литературон ӕвзагыл. Ӕз сосӕй дзурын иуылдӕр. Единственный сомитинг жыртой именно литературон ӕвзагыл. Мӕнӕн ничи кусы чушетта, шохына фысджытӕ, охот, Поэттӕ, драматургтӕ, публицисттӕ. Фӕлӕ афтӕ Мӕ абсолютно ничет кӕны шохына журы ууыл, мӕ махӕн проблема ирон ӕвзаг. Абсолютно ничи. Уӕдта фӕнды зӕгъын, мӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг хорз зоныс? О, хорз ӕй зонын. Ӕз фысгӕ дӕр хорз кӕнын, мӕ фӕрсгӕ дӕр хорз кӕнын. Фӕлӕ ныр ахӕм мӕнӕ ды куыд дзурыс, уымӕ гӕсгӕ итом мӕнӕ тъусчи куырзаг иу ныхас иу ныхас уырыссаг, иу ныхас. Да, ну это влияние окружающей среды, конечно, уый дӕр, о, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ махӕн уый ахӕм стыр проблема у. Уый проблема нӕу. Мӕнӕ хъӕуы возводить кӕныс, ӕмӕ ахӕм ныххауы адӕм ахӕм эды мидӕг, сыхуыны хъуыдыуаты мидӕг, шма о, или совка кӕнӕм, или чидӕр кӕнӕм. Уый взаред сыхуыны. И бӕсты хорз у мӕ мӕнӕ школаты. Школаты именно. Тынгдӕр ӕм кӕсой, мӕ тынгдӕр ахуыр кӕной, мӕ тынгдӕр мӕнӕ куыд русский литературӕмӕ чи хуыны, уыцы уровеньмӕ, даже уӕлдӕр. Ма ӕрдӕбон дӕн дӕр дӕ дзыхӕй срӕдыдис гуырдзиаг дзырд. Фӕлӕ дӕн ӕмбӕрстгонд у, ды ӕвзонг кодта дӕлварс гуырдзиаг адӕмы дис. Фӕлӕ ныры сывӕллӕттӕн, мӕ кары адӕмӕн, кӕстӕртӕн, ӕвзонг лӕппутӕн, чызджытӕн, уыдонӕн дӕр сӕ дзырдуаты арӕх ысхомбойдо гуырдзиаг дзырдтӕ. Ома уыдон ӕнӕ уыдон дӕр сӕ фылдӕр зоныс чи сты, уыдон ӕвӕццӕгӕн ӕвӕд чолыгъдигонд, уӕдта из внутренних районов Грузии, кӕнӕ усиет чохоны мӕнӕ семётӕй. Кӕд гӕнисӕттӕн фӕстаг фарста ратдзынӕ. Ирон ӕвзаг цы хорздзинад хӕссы сӕрмагондӕй дӕуӕн? Ирон ӕвзаг сӕмӕ бомборой ше хорздзинад хӕссы. Уый хъомосо искуыдӕм фӕс... Ну, конкретно, допустим, Турциямӕ, кӕнӕ ӕндӕр Роммӕ. Мӕ иронау куы журой, уӕд прямо журы, уымӕй бомборджынӕ. Сайтынг ӕвзаг у, ирон ӕвзаг. Мӕ куыд куыдта оценивать кӕнын чындӕр ноцотӕ. Ом кинӕ мӕ ноше, эд болу оширо, оширо. Фӕлӕ ум ӕндӕр рон. Мӕ фӕхочы мӕ дӕхӕдӕг специально журджинӕ. Модар уырыссагау журут, модар мошевзага, модар е журут иронау. Ома нӕхи мадӕлон ӕвзаг тынг рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг у. Тынг рӕсугъд журыс. Уый журджы лӕугӕ дӕр ничи кӕны. Мах арискед махам шохода мӕнӕ направленный ираноязычный группа махам. Уышы взаги иннӕтимӕ борыс. Англосаксонский миры уырдӕм куы ныццой мӕ иронау куы жура, дай уым бомборджынӕ. Сыхуызӕн састайдам, сыхуызӕн кодджын, мӕ сыхуызӕн тынг ӕвзаг у ирон ӕвзаг. Стыр бузныг дӕ хъуыдытӕ нын кӕй ралӕвӕрдтай. Дзӕбӕх у. Ныр мах та ацӕудзыстӕм дарддӕр. Бабон хорз, бахатыр кӕнут, телеуынадӕй стӕм, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис иу дыууӕ фарсты нын куы сдзуапп кӕниккат. На российском? Нет. Уӕ бон хорз, бахатыр кӕнут. Иу дыууӕ фарсты мын не сдзуапп кӕнджыстут. Скъоладзаутыл амбӕлдыстӕм ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, исты нын зӕгъдзысты ӕви нӕ. Уӕ бон хорз, лӕппутӕ, кӕд гӕнӕн ис иу дыууӕ фарсты мын куы сдзуапп кӕниккат. Ирон ӕвзаг сӕрмагондӕй цы пайда у дӕуӕн дӕр, дӕуӕн дӕр ӕмӕ дӕуӕн дӕр? Ма мбӕхс, де мбӕлтты фарсмӕ ӕрбалӕуу. Ирон ӕвзаг у нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ хъуамӕ зонӕм куыдфӕнды дӕр. Нӕ алчидӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг зоны, фӕлӕ ныры рӕстӕджы ирон уырыссаг ӕвзаг журын, уырыссаг ӕвзагыл журын фылдӕр. Ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ хъӕуы сӕйрагдӕр, цӕмӕй нӕ наци сӕфт ма уа просто. Бузныг дын, ды дӕр ма мын дӕ хъуыды зӕгъ. Ӕз ма зӕгъон иууылдӕр ой цӕрӕзӕрдта. Ма ды дӕр уыцы ныхӕстӕ зӕгъ, ӕрмӕст сӕ дӕхирдыгонау зӕгъ, дӕхирдыгонау нын сӕ балӕвар кӕн дӕ хъуыдытӕ. Ирон ӕвзаг хъуамӕ иууылдӕр зонӕм. Иринтӕ чъайбойы иууылдӕр зонынц ирон зӕрдӕхъӕуккӕгтӕ уже иронау нал зонынц, уыдон уже уырыссагау. Уыдон фесӕфтой сӕ ӕвзаг. Ды мӕн загътай, Дзӕуджыхъӕуы цы ӕвзаг кӕй фесӕфтой, уый. Мӕ мӕм ис ахӕм фарста, цы хъӕуы саразын, мах цӕуылнӕ хъӕуы батыхсын, цӕмӕй не взаг ма фесӕфа? Скъолаты йӕ ахуыргӕнджытӕ йӕ фылдӕр бацамоной, фылдӕр цӕнет кӕной, иттӕн сывӕллӕттӕн. Фылдӕр сын амоной иронау куыд хъӕуы журын, куыд хъӕуы нымайын теттӕ. Уымӕ сын фылдӕр сахаттӕ рӕстӕг уӕд, цӕмӕй иронау дзурой. Ин уырыссаг ӕвзаг фылдӕр сӕмӕ сӕуӕм, кӕд ирӕттӕ стӕм, ирон хъуамӕ сӕм фылдӕр. Хорз фарста у уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы лӕмбынӕгдӕр ахъуыды кӕнын. Мӕ мӕм дӕумӕ та ис ахӕм фарста. Иронау хорз зоныс? Мызы. Ну, афтӕ. Фылдӕр ныхӕстӕ зон. Уӕд мӕм ис ахӕм фарста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзаутӕ стут, скъолайы ахуыр кӕнут. Мӕ мӕм ис ахӕм фарста. Ирон фысджытӕй Къостайӕ дарддӕр кӕй зонут? Джусойты Нафийы, Абайты Васойы, Гӕдиаты Цомахъы, Секъайы. Тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Мӕ зӕрдӕ райгонд у, кӕй зонут сымах иронау, мӕ нӕ фысджытимӕ дӕр зонгӕ кӕй стут, уый тыххӕй. Мӕ мӕм ис иу ахӕм фарста. Гафезы уынг фехъуыстат искуы? Фехъуыстай Гафезы уынг? Мӕ зонут ӕй Гафезы уынг кӕй номыл арӕзт у? На. Гафез дӕр уыдис ирон фыссӕг. Ӕмӕ йӕ Гафез уыдис, ну, йӕ дыккаг ном, йӕ сӕгӕй ном нӕ уыдис Гафез. Фӕлӕ йӕ сӕгӕй ном нал хъуыды кӕныс. Йӕ цӕгӕй ном дын ӕз зӕгъдзынӕн, йӕ цӕгӕй ном у Гаглойты Федыр. Хуна рӕдийын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ рӕдийын. Кӕд рӕдийын, уӕд мӕн дӕр борост кӕнут. Фӕсномыгӕй та Гафез хуыдтой, роста. Стыр бузныг уын, лӕппутӕ, уӕ рӕстӕг мын кӕй балӕвар кодтат. Дзӕбӕх ут, ӕмбӕлут. Ирыстонӕн алы къуым дӕр рӕсугъд у, уӕлдайдӕр та фӕззӕг. Ӕрдз алыхуызон дарӕс куы скӕны, уӕд. Ис нӕм фыдӕлтыккон мӕсгуытӕ. Уыдон нӕм сты. Кӕд ма дӕм ис телефон, телефоны мидӕг интернет ӕмӕ ма WhatsApp дӕр, уӕд нын нӕ номермӕ ӕрбарвит хи ист видео. Видео сисӕн ис нӕ республикӕйы цыфӕнды бынаты дӕр ӕмӕ ма суанг дард фӕсарӕнты дӕр. Видеоӕрмӕджы ис ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ арфӕтӕ. Уе рбарвыст видео ӕвдыст ӕрцӕудзӕн нӕ рубрикӕ Ӕмдзӕвгӕ ӕппӕт дунейӕ. Ӕрмӕст нӕ рубрикӕйӕн ис йӕхи сӕйраг домӕндзинад. Уӕ ӕрбарвыст видео ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ уа ирон ӕвзагыл. Кокойты Анна, Петербургӕй, сӕрмагондӕй проект АН. Кочысаты Мухарбег, Сау цӕстытӕ. Ӕз уарзтон сау цӕстытӕ уарзтон, Рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕм уыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, Уыдтӕн сӕуӕндӕй ӕз рӕвдыд. Фӕлӕ мӕ иунӕгӕй ныууагътой, Мӕнӕй фӕлыгъдысты тӕргай. Ӕмӕ мын афтӕ дӕр нӕ загътой хӕрзбон, хорз амонд дӕ хай. Ӕмӕ кӕд уыдонӕй фӕцух дӕн, ӕмӕ кӕд ферох кодтой мӕн, уӕддӕр сӕ райдзастхуыз рӕсугъдӕй мӕ зӕрдыл баззади мӕнӕн. Тӕхуды абон та кӕй тавынц, сӕ хъармӕй, рухс хурау фӕлмӕн. Тӕхуды афтӕ тынг кӕй уарзынц, куыд уарзтой цардуалдзӕджы мӕн. Цыхуырбаты Милена сӕрмагондӕй проект АЯ Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ Катай. Мӕ хӕлар мӕ уарзут, ӕнӕзонгӕ уарзут. Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар фӕлтӕрд ивӕй хъусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕххӕй, уӕлзӕххӕй, Кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, Уӕд хъуысы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, Тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд, ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕддзумӕ кӕд искуы фӕндонӕй, Ӕвӕггагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар, Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, Ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Ӕмбисондӕн афтӕ у, зӕгъгӕ, бӕлас дам бахус вӕййы, йӕ уидӕгтӕ йын зӕххӕй куы сыскъуынай, уӕд. Ӕвзаг та амӕлы, йӕ уидӕгтӕ йын бинонты хсӕнӕй куы сыскъуынай, еуӕд. Уымӕ гӕсгӕ алы адӕмыхатт дӕр фӕтырнынц, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ сӕ адӕмы ивгъуыд. Ӕвзаг базонын ӕнцон у, сӕйраг дӕ фӕндӕт. Ӕмӕ мах та уый фӕнды.